bà xong chìm mềm xuống đó bong bong phun phun tăng ốc đại công phun tu sơn tam popon YouTube bà bà xong sva công một căn cam thị bình lư sốc hợp hiệp bà កម្មវិធីពលិសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC បាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពយូរឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ៣រួមគ្នានឹងពិបាកទទួលបានណា៣រួមគ្នានឹងបាទມັນងាយទេបាទມັນងាយទេរឿងបានទាំង៣នឹងពិបាកមានមួយអត់ពីរមានពីរអត់មួយអញ្ចឹងទៅ ក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានទាំងបីហ្នឹងបទពិសោធន៍ក៏មានចំណេះដឹងក៏មានផលិតផលក៏មានបាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ206ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយប្រហែលជា250ម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈហ្នឹងមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ណាដូចគ្នាណាគេលោកអស្គាល់ពេទ្យព្រះកុសុមៈហើយឬក៏ធ្លាប់ឮពេទ្យលោកសង់អីចឹងណាពីដើមហៅពេទ្យលោកសង់ឥឡូវនេះហៅថាពេទ្យព្រះកុសុមៈ បាទនៅជិតស្ពានពំពិលមករានៅផ្លូវមុខទៅពុញចតុងណាមែនស្ពានផ្សារដីហុយស្ពានដល់ព្រំពេញទេណាដល់ក្រុងនេះទេបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកបើសិនតែត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពណាមួយនោះលេខទូរស័ព្ទមាន 3 ប្រព័ន្ធគឺ0129811 25 015 98 11 25 088 លេខ 8 98 11 25 បាទយើងមានលេខទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធហ្នឹងលេខដូចគ្នាណាបាទហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុន EBC តែផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលបានទស្សនាតាមខ្សែវីដេអូផ្សព្វផ្សាយតាមរយៈ YouTube នេះអញ្ចឹងចំណេះដឹងហ្នឹងគឺថាផ្ដល់ជារៀងរាល់វេលាណាដែលខ្ញុំបាទធ្វើជាខ្សែវីដេអូ đambei ponjul banhang teatong te nang rueng rao sokkhapheap ba panha sokkhapheap na rư ko mok ngia robos palatthaphal na nyei chom pek puan nang sokkhapheap tae mdaong chang bong bong bon bon ai choeng chol meu YouTube ba YouTube nang keu wai piek EBC ponlư sokkhapheap EBC chea phisa angkleh hai dok khlea teu ponlư sokkhapheap na YouTube na asor khmae ponlư sokkhapheap EBC ពលិសុខភាពណាហើយចំណែកប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងយើងមានតាំងពី Facebook យើងមានតាំងពី Page ណាហើយនឹងលេខទូរស័ព្ទដែលបានបញ្ជាក់អញ្ញមិញហ្នឹង Facebook គឺ Pang Li Hau អក្សរឡាតាំងហ្នឹងហើយចំណែក Facebook មួយទៀតគឺ Pang Yuen អក្សរខ្មែរហើយ Page បាទ Page មាន 3 Page EBC ពលិសុខភាពបាទ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាទៅពលិសុខភាពអញ្ចឹង EBC ពលិសុខភាពនោះវាជា YouTube ផង វាជា page ផងណាបាទហើយមួយទៀតគឺ page ប៉ាងលីហៅ អសរឡាតាំងហើយនិង ប៉ាងលីហៅ EBC ណាមាន 3 អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកសួរនាំតាម page ហ្នឹងក៏បានសួរនាំតាម Facebook ក៏បាន បើមិនអញ្ចឹងទូរស័ព្ទមកផ្ទាល់ក៏បានណាបាទអាចទំនាក់ទំនងបាទឥឡូវនេះចូលទៅដល់ប្រធានបទ ប្រធានបទយើងនៅថ្ងៃនេះអូភ្លេចដាក់ចំណងជើងប្រធានបទបាទប្រធានបទយើងនៅថ្ងៃនេះនិយាយពីទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលបាទមុខងាររបស់ទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលតើទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងគឺមានមុខងារអីខ្លះបាទឥឡូវនេះចូលមកដល់មុខងារទី1តែម្ដងបាទមុខងារទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងលើកសំខាន់ណាស់សំខាន់ប្រហែលមានអតិថិជនរបស់យើងហ្នឹងឲ្យបាន បានសុំស្នើឲ្យអធិប្បាយពីមុខងារសំខាន់សំខាន់របស់ក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងតើមានអីខ្លះដែលគាត់តែងតែសួរនាំពីរឿងក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងតើមុខងារសំខាន់សំខាន់របស់វាមានអីខ្លះអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមធ្វើការបង្កើតជាខ្សែវីដេអូនេះដើម្បីឆ្លើយទៅនឹងសំណួរតែម្ដង នៅបើនិយាយទៅគេលោកពិបាកយល់អញ្ចឹងធ្វើជាខ្សែវីដេអូហ្នឹងវាអាចចងចាំអាចងាយយល់ផងមុខងារច្រើនក្លោរ៉ូហ្វីលប៉ុន្តែយកមុខងារ10សំខាន់សំខាន់យកមកនិយាយបាទមុខងារ10សំខាន់សំខាន់10យ៉ាងសំខាន់ៗរបស់ក្លោរ៉ូហ្វីលយកមកនិយាយអញ្ចឹងអញ្ចឹងមុខងារទី1គឺមុខងារអីមុខងារបង្កើនក្របឈាមក្រហមមុខងារបង្កើនក្របឈាមក្រហមឬក៏ជំរុញបង្កើនក្របឈាមក្រហម
rứ bờ dương này dây mùi tiết phía xa một nghe phần lật chiêm bà phần lật chiêm bà cao chiêm có ai thả bàn nâng xâm rạp nẹ đè quạt khóa chiêm á ná nên chẳng chlorophyll miên tu này tì bẹp nặng nâng crop chiêm bà cao chiêm ní bà này xâm nào tử lưỡi xâm nào tử lưỡi miên crop chiêm của hòm á về về sọc hợp hiệp là o นะกรอบเชียมกระหอมนั้นมีตูนิตีกรุบกรอนนะสำเนาจังจังเวทัวเชียมนั้นกรุบนะทัวเชียมนั้นกรุบเปียถ้าเชียมกรุบมันแมนมีในถ้าสำเนาตัวเลือสมเปียเชียมไหมนะมันสมเปียเชียมลังประมาณรึก็ทอยประมาณประมาณแมนจังเลยอันนี้สำเนาตัวเลือเธอไม่เอาเมียนเชียมกรุบจังตุยนั่งเชียมกรุบคือเชียมขวาให้มันนึกถ้าเชียมขวาไปสเลยขวาเชียมนะเวสเลยบ้านในถ้าเชียมมันดูเยอะมัน chia tu tới và dân vậy vì tu tới nó chiếm pram lít cái bia của mùi nếu mà nuôi dân nẹp nẹ đó pram lít cái bia của mùi nó chặt tục thà chiếm nó chiếm cục cron chiếm là o miền cục cron nè và con tay nẹt để qua chiếm nó nguyên mình đo pram lít cái bia của mùi ấy chúng các ban thấm tập pram lít chiêng tịnh tu chúng qua chúng các ở ban cục pram lít tiết qua nó so thấm tập buồn lít chiêng ấy chẳng thấy thì hó nữa อันนั้นเขาถ้าขวัญเชียมไอ้นะครับขวัญเชียมให้กระตาขวัญเชียมเป็นเรื่องเชื้อราอันเดียดเนี่ยเรื่องเตะโตนั่งขวัญคลอโรฟิลล์อีกอย่างนั้นนะยังนั่งเข้มจังเป็นโยลจูนบองปนปนในบานเชียบถ่าคลอโรฟิลล์นี่เมียนตัวในตีผลัดเชียมเมียนตัวในตีประกาศเชียมตามเพื่อนเวียนเมียนจีเนี่ยผลัดเชียมไม่เนี่ยผลัดกรอบเชียมกับหอมคือคูชอังยังไงเราดิปนแต่กรอบเชียมกับหอมนั่งเป็นคลาวอยู่อันเมียนสกปรกเพียบละอ้อ บ่อันเป็นสกปรกเพียบละอ้อโดยเฉพาะไอ้งบมุนกับน็อตไอ้จังตื้อนะนั่งไปไอ้จังนั่นไอ้จังให้บ้านไปทัวร์เชียมควานั่งบ่ให้ไปเตะตรงคูชอังคูไอ้เรื่องราวจานเตี้ยวันท้ายยังกาปราบปรักคลอโรฟิลล์บ่มนองเราบอกยืงนะคือช่วยเอาไอ้มุกเงี้ยกรอบเชียมกับหอมได้เป็นสนับนั่นคือละอ้อโดยซาแต่ สารเทียดนกนงจมหนาวนกนงกรอบเชียมกับหอมนั่งเมียนรหดรสเจ็ดสปรัมเพียร้อยคือเฮโมโกลบินยิ่งจังอะเฮโมโกลบินนั่งนะสำนองโมเลกุลระบาดเวทโดยคลอโรฟิลล์จังไอจังคลอโรฟิลล์การละเปล่าเปล่าเปล่ายังพักเวทเตอร์แต่ตัวเตียนเวทเตอร์เวทช่วยจุ่มรุ้งบังการมุกเงียเฮโมโกลบินนั่งเอาทัวร์กาบันล้อโดยใช้กรอบเชียมกับหอมยืนนั่งแหละสารเนื้อบานยิ้วนะกรอบเชียมกับหอมเดินยืนนั่งเป็นเมียนสกปรกเพียบล้อในจังนะยิ่งทัวร์เอายืนเมียนเชียมครุบ ปกรอบเชียมกับหอมเยอะไปอัดสลับมุนกับน็อตเนาะแบบนั่งจังไปเยอะชุนบางๆคนในบ้านชีเดียบจังจังยังสมกอลตัวเลือกมุกเงียบบอกคลอโรฟิลล์นี่คือตีมุ้ยเสียแบบช่วยประกาศเชียมนะช่วยจุ่มรุ้งบางการกรอบเชียมกับหอมนั่งอันเป็นสกปรกเพียบอ๋อโดยใช้เชียมนั่งเวกรุบหลังวิ่งยังเกิดไปเรื่องจ้าโบราณได้กอดใน แต่ตายแต่เชียบาลโดยทอมเชียจะมวยเนี่ยเนี่ยเมียนปัญหาเศร้าเชียมควาเชียมสลิดสลังนั่นนะฉันกอดเอาไอ้กอดเอาโยสลักตึมหรือกอดสลักกุชายไอ้ชาเชียมมวยทลายมโกนะดำใบไอ้ดำใบเอาเนี่ยได้ชื่อนั้นกอดแต่ตัวเตียนการนั้นกอดแต่ตัวเตียนเต้าใส่เชียมกอดนั้นก็หอมมาลงไว้ใหญ่ นั่งโดยสารกอดเมียนเชียมกรุบให้นกนงสลักตึมสลักกุชายไอ้อย่างนะอันนั้นเมียนคลอโรฟิลล์ว่าสบู่คลอโรฟิลล์จำในทลายมโกว่าสบู่วิตามินเบต้าปีโดยเฉพาะซอฟต์แต่เมียนเงี้ยนกนงกาช่วยตุ่มนุบบ่มร้องบังการกรอบเชียมกับหอมในไอ้นะให้โดยเฉพาะให้บ้านดูในตีระบอกคลอโรฟิลล์ตีมวยนั่นคือช่วยประกาศกรอบเชียมกับหอมโดยเฉพาะเอาไปเมียนเชียมกรุบให้มันดูยังการเมียนเชียมกรุบมันดูยัง ใส่ลังกับหอมซอลังกับหอมอันนั้นการทำเป็นเชียมครุบเห็นไหมจะนำมือตั้งเนี่ยได้เก็บเป็นใส่เก็บพลือกับหอมซอสอาดแม่น่าสเลย์เนี่ยแม่ซอสเลย์ย่าซอกับหอมอ่ะแบบซอปอบกาชุกนะแบบปนเป็นปอบกาชุกเรียบระบอกระบอกไอ้ที่คือปอบกาชุกไปทอมเชียดบ้านในทำเป็นเชียมครุบอย่างเช่นลมโฮเชียมมันเป็นครุบกร้อนเวทัวเอาอ่า สารเช่นช้ำก็ละอ้อให้โดยเฉพาะปอสไปเยอะนั่นก็พลือทลาเนอะก็หอมมาจังเตอร์อันนั้นก็เกี่ยวกับช่วยประกาศเชียมบ่ช่วยประกาศเชียมจะนำมือตั้งเนี่ยได้เกี่ยมใส่เชียมพลือทลานั่นคือเกี่ยมสกปรกเกี่ยวกับละอ้อให้ใส่เกี่ยวกับหอม
bà thà có hôm mình xử lý chạy tì nè nhưng chẳng một nghề thì mùi nó cứ tật chlorophyll ấy chúi ối sạch chiếm nó phụ thà có hôm mình chiếm cục nè chẳng bởi vậy bị nẹ chư khóa chiếm ấy với nhà nó chom bóng chlorophyll nó chom được bóng nẹ xử lý nẹ xlắng nó chom tua này tì được bóng chlorophyll nè bà chẳng bóng bóng bồn bồn xử mẹp nẹ để khóa chiếm chơi anh bà chlorophyll bà nó tua này tì được bóng chlorophyll tì mùi tua này tì tì pi nó cứ chúi bằng đánh chết bùl đại dương hào tha detoxify blood nó chui vào đánh chiết bùn nó đầu con ông chiêm và chlorophyll tipi này miền tuần tì sum khăn tipi này cứ vào đánh chiết bùn và đánh chiết bùn luôn vào đánh lập biệt mạch cá vào đánh chiết bùn từ lớp chlorophyll cứ sum đau từ lớp vào đánh con ông chiêm và sum a chiêm vì bùn đầu con ông chiêm nhớ vì miền chiết bùn vì miền chiết bùn vì miền sa thiết xem để cướp nặng từ đó sọc gặp hiếp đang chờ đó bà chả ơn á, chẳng chlorophyll miền tu này tí là tôi chọn chọp molecule rồi bỏ hạ chết bùl lắm á bà tôi chọn chọp molecule rồi bỏ chết bùl lắm cứ đầm bay tiên trên một cáo một căn tầm rong nồm đầm bay ôi tầm rong nồm chùm rõ cháu là xa là thiết cụ thân nặng tầng ổn năng cái đấy ai bỏ miền chlorophyll à chết bùl về nông nay bay tầng năng nè về ở miền ở vây để chọn chọp về một bản á đối với việc nó vul tận năng cho lang năng và chấm này chlorophyll ấy tạm bài một chiếu sắc khi sắc xa sao chiếu về miền tu này tí tròn chọp ô tiền chiết bùn nó tránh bí chiêm năng đầm bay ở trong lòng nốm thôi ca trong rõ chảo đấy chẳng bằng mục nghĩa là bỏ chlorophyll tí pí nó cứ chui và đánh chiết bùn lấy ta ca nào ở chiết bùn nó sạch cái cột sạt này và mà nếu để miền sạch plu thla sạch sạt nó là nó đôi xa khi miền chiết bùn với bà ấy bà nẹt để chiều chui nẹt sạch sạp ấy đang đòi sao về miền chiết bùn trả ơn nên chẳng chỉ nằm mơ tới tất cả là sạch chiêm cái plu thlas ăn cái chiết bùn cái tách nên chẳng thấy bà xin là trong ban ca và đánh chiết bùn đầm bay sùng cua tơ đo thầm rong nôm sùng cua tơ đo thà ấm nâng sùng cua tơ đo sợi đem xem thời tiết complete para chlorophyll nè ní cứ chiều mục nghĩa tí pí rồi bóc chlorophyll nè chẳng bong bồn bồn đại cái lòng máu miền sùng đua xua thà mơ chlorophyll trời ấy khá lớn khi bắt vừa cá sùng khai vô chùm nói sùng khăn tiếng đắp rồi bóc chlorophyll vô mà chùm đẹp chùm nè hay chơi para para tơ cầm cua xa nè ní khi bắt para cái đấy anh ấy chlorophyll á và lấy thực sốt mà cầm rô viên á mà cầm rô nó lấy thực sốt dùng trong đặt keo chế khẩu bán để bay tới đặt thực sốt chế tới bà thì chị ăn đã mắc chlorophyll hay lo nè chlorophyll miền tu này tìm miền mục nghe lo nè nó không cả đọc sai à rừng sầm ạt chết pull à rừng chui sọc phim ai lo nó cứ thà sầm khăn một phát chlorophyll đằng nhưng chẳng ai bạn cua prà nè mình cua mơ rồi long chlorophyll đằng tê bố chlorophyll ấy chỉ rút cái chết bảy tòng chỉ xa là chết bảy tòng rồi bỏ lại bà tam bất dương mình được tua tiền chlorophyll lại ta bắt đầu còn bị ọt cướp bà hay dương được tua tiền chlorophyll bắt đầu dương ọt đang thạch luôn ai nhưng cũng không được tua tiền chlorophyll này cứ xa là chết bay tông rồi bỏ lại nó hát chlorophyll này nè tại còn là dương việc của bạn chấm rành bán nhưng chẳng hết vì miền rục cái chết mà chấm nuôn sổ bố tới đó chlorophyll nè nè đại kỳ chia dương phần lứt máu đồng bay dương vật thêm vô sự cái đây trâu ca rồi bỏ riêng cái đồng bay chấm rút cháu nó chết bùn nó cứ chạm bách trâu từ tuôn tiền chlorophyll lại bàn chả ấn, bận dương về ắt đắng là chẳng cà prăng từ tuôn tiền ở bàn chả ấn, nên mình đang thà từ tuôn tiền ấy đầm bể bàn xa để chiết chlorophyll chả ấn nhiều ắt đắng, để chẳng về tam đang tới hay chừng ngứa chơi thật cát lăng mình chôm cho chẳng tới, ấy tam bất cát lăng đời xa thà đường chiết bùn này ấy nhé, ba chẳng chấm nói tỷ pì, chấm nói tỷ bảy, chlorophyll lấy miền tuôn này tiếp chia ba chấm ngứa rồi lệ sả lạng, ba chia ba chấm ngứa rồi lệ sả lạng. Nè vì bố vì miền tu thì tì bị chăng ở lệ đó chlorophyll đó nè hay vì miền tu thì tì thay một tiết đôi chia cà và thoi nó uric acid ấy chất đau âm lạc anh chẳng hãy bàn nè prái bán sạc xa sẵn rào chỉ đều thả chlorophyll ấy miền tu thì tì nó chia bà sẵn lạc anh chẳng chắc chắc bà chắc chắc để quạt chư chữ cung chư chữ kê chư thả na thả nấy đây vì bánh hạt sẵn lạc đó nè anh ấy cua prà bà cua prà tức chlorophyll nè nên sẽ mẹ chạc chạc cái đó mình cái đó ôi tầm miên chừng ngư chăng chăng tao pra ấy bà tam bất mình chăm bánh miên chừng ngư đấy bà dân dê ở trong tàu nó kì phần lật máu đầm bây ở nẹ chia đang pra ở phong bà nâng bởi dê trong cứ nẹ chia đang pra môn nẹ chư bà dân mình chăng ở tàu dân nẹ chư pra ở đồ quỳnh
bà chẳng bằng bằng bồn bồn của prao tức chlorophyll nè đâm bây sừng cua cục này tầng ốc này đến cài tí buồn bà khía bao chùm ngứa rồi liện chàng thì mình bà chẳng là liện chàng thì mình những cổ bà cài đó là tức chlorophyll nè bà bằng bằng bồn bồn miền miền bành hà liện chàng thì mình ấy bà cài đó nè đập xa bà chui khắng từ lớp này nắng phố chlorophyll thì miền tuần này tiếp xa nè tuần này tiếp bị chăng là liệt nắng tuần này tiếp bị chăng nắng mê rốt xem xem tiệt mê rốt đây bà có cả liệt nắng nắng chlorophyll miền tuần này tiếp chăng là yang chăng chăng hãy ban là liệt chăng thì mình những cứ thắc chlorophyll bà cài lịch mùi rồi bỏ dương ai nắng phát châu không khốn rứ có ai biêm biêm nâu nắng biêm nâu nâng mọt sần chăm lép có bạn đây bà biêm đồng ngoặt chầm lên của bạn này bà sao miền luyện tranh mình chẳng chẳng những biếm đó biếm ta mà bực pi bực vậy chấm tầm phải ngay đó bắt này bà như thế du cho hãy biếm mình chẳng bài tập bực ấy ngày na của bạn ngày xưa của bạn ơi tập miền biếm biếm ta tức năng chạy chẳng mắc pull ngoặt đó biếm từ tục anh du tây từ nó chầm dừng lên châu nó tục ở du từ đầm bay ấy đầm bay triệt xa triệt chlorophyll lắm bà chẳng nữa lẽ hay đừng chui xa bà chui xa nè chẳng cái nó chui bắp to to kia phong ở rừng chlorophyll đấy đó buồn đấy các con đăng tỉ ba con đăng lên tập phong miền bắc sơn tập hiệp là o đôi chẳng còn mềm lòng là hôn hay mà giang tiết bê khá nè xài video đây phải vô làm pi tu để ti anh chẳng có con bàn đăng bàn mơ bàn ở bơi đây nè vì vô ca tập tu vô chùm này nít về miền mà đu phiện phiện tách na để chẳng bàn và vô đăng một nghề xả chuyện bom pon em xem chẳng đó đó và phần này nè phía trà nó sâu đằng đêm sâu trong liền trong sâu nó phần là miền chủng ngư là phần này dạng ná cả đáo chuối bạc quạt phòng chẳng khó rồi phía tỷ bốn cứ chuối nếp chiếc bá rồi liền chàng thông minh nế phần là phần đàm phía phóng khổ nông ca rồi liền chẳng chẳng dừng biếm tức khó rồi phía năng biếm biếm tục anh mà tục thông chẳng tới chẳng dừng lệp rồi có khắpul ấy chẳng ta gọi bàn lệp tớ và lệp tớ về chuối sọc phía dừng xây phòng bà chẳng chấm nói tí buồn nè tu nói tí tức chlorophyll cứ thật chuối phía bá rồi lên trái thì mình chấm nói tí pram ní tức chlorophyll chuối phía bá chấm ngư cập bè phổ biến rứ hào thay chấm ngư bọc bọn đồng lề há tăng bị lỡ đỏ cầu chlorophyll là o nè bà là o thoáng tham ấy vì chuối tăng bị plâu mọt nè tăng bị mọt nè rồi hốt ta đo bồng bông co rồi hốt ta đo cập bè rồi hốt ta đo phổ biến nè vì là o chè phổ biến tôi biến thông à chlorophyll lúc này chẳng cái hạt thạch bọc đồng lề hà chẳng miền tăng bị lơ đỏ cầu nên chlorophyll lúc chui chẳng nãy bây giờ dùng phát tới với sầm át với sầm át với thua ở át sạc cam từ đó bạc trì xem xét nó không có phép của viên bảo dương hay mà giáng với chui ở bọc đồng lề hà giờ nó tới chỉ alkaline nhưng chẳng ca lăng axit lăng ấy thở quá axit axit cấp bé đó và axit cấp bé là axit là win chu chọt nó mọt nó đòi dạng axit đấy đằng chẳng chlorophyll ít trâu đó mong tu đến tì bảo huyết bà bong bong ôn ôn để biến pành hạ cặp bèp của huyết đã đã trâu hoạt khó đi tại còn tham bờ trong ở chia lươn nó om cho môi spirulina maca bà nó om chẳng về về chập nó chập từ tu là được phải bệnh tại chlorophyll cứ đang ở tu đến tì việc khăng ngời nè bà chẳng bong bong ôn ôn tầng o cua prapra nè sao mẹ nè biến pành hạ cặp bèp của huyết nó cua prapra ấy anh ấy chỉ thò mà chia hay chui ở chia đại tập không? Prá ở chỉ chop to mà trầm trâu đó, nó cứ khơi lạt đập hói lại. Hay om chỉ môi spirulina maca, hay nâng ai chỉ xích từ đó cô đồng bông ấy thiệt đâu bà ai đấy. Và bảy mục nó cứ sầm khán à, cặp bè phổ biến nâng đại tập ở chỉ chop lốp, nó cứ từ tu lạt đập hói lại. Hay trong chia đại prá ở nâng, chỉ ngư cặp bè phổ biến ấy phe trả ơn là mình đu ọt dồi, mình đu trong chia bàn ọt dồi, nó ọt dồi chẳng mày ọt dồi thả. Ca phía bao cặp bè phổ biến đạch ní về tiềm tiền trẻ bịa thật đạch nâng bàn này thay phía bao chia thẳng sông chùm ngư cặp bè phổ biến mà men chia chùm ngư đại nghe xuôi không cặp phía bao lên quay bật ở miền năm miền ấy sọc bạc giang ấy chẳng tờ bọn tay về mình chia thế việc khó là bằng crap rốt sẽ nhà tập đăng ảnh bà bà cáp rốt sinh nhà tập đăng anh nên chỉ ngư cặp bè của viên rằng chắc đầm bay thường mấy ở chia đánh đầm bay ở chia đánh to là nghĩa mà rô bật lên tập họ bẹp thò mà chia chẳng còn cái xua thật còn là nghĩa mau thế ấy bà tập đăng ấy ở đây ăn nó quát cô cả sau cặp bè
miền đấy thằng mày miền đấy thằng tôm chấm nay à hào ấy bạn bộ chữ ngữ cái phép viết nó nghe nhá nghe nghe nâng từ tua rong nghe cao một bên lưới này trường cao những thu ban mà dạ thống ba ta chấm nay màu tiền liềm như đấy anh đang chân chữ ngữ cái phép viết chẳng hãy bàn thằng tiêm tia cả tôm chấm nay hai mọt chót hay prapra phần lớn tập họ ở trong cô đào chẳng phần lớn tập họ lại cua prapra nâng tức chlorophyll nâng muối spirulina mà cá hay nâng tức đọc cô đồng bồn hay là xa liêng phổ biến thông chạy khá đầm bây xứng cửa nâng dự kỳ thôi chắc ạ đầm bây xứng cửa hãy chia ba lời ở mắt chót ở mắt chót hãy to mà trong tao ạ nâng chia hai còn là thay dù tích chứ ngư cái học viên nâng thở cả dù dù nâng bảo màn tới chúng các ai bây khai buôn khai pram khai chẳng tới à dù cho nó có miền vẫn bật thú lươn để ọt bảnh hà để thú tờ cả lạc khai mà khai đăng ngay tại bảo ở chia nó chia nó có bật tốt bởi chia hơi mình bật con thầy à lấy chia hay chia đạch tầng sống lên cao hết ọt đi thấy ta thay toàn thiệt bờ mình vô bị chữ ngư năng tế chúng ta chết tập đi tập đa tuôn tiền khoa nơi chùm nét đăng năng à năng cư tìa đài nè à năng tìa đài hãy cùng chăm bạch xua rồi mơ ta ná để ở chia đạch hôm ấy có lên lãng mẹ này ọt đi ọt chẳng đi ọt miên đi không bạch rồi ta rồi chẳng khó hay vì phụ hãy ấy bằng chẳng vì phụ hãy chữ ngư năng với ca lang tam để dạ ca để dương bật bật khóc năng ấy ta mình tha rừng cập bé đấy chữ ngư ấy xếng có chẳng đấy nhé cả là tuôn tiền khóc rồi ở đây ca mình vô vì sao có phép viết là cả là nó được ngày nào mùi chẳng trong vô chung bong bong phụ bàn chế điệp chẳng thay chẳng ngư cái phép viên đi mà chẳng chia tuol tại pra phụ phần lật đập hồ đôi bàn lực là chẳng chia bị xét tức chlorophyll nắng spirulina mà cá tức đọc cô đồng bồn là đang chạm bạch nha bày mục nắng cứ chạm bạch thôi ôi đã bàn pra chụp lọp chia ơi nó hay tôm chùm này hà tâm trâu đâu nó bầm chẳng thế ở thế ở nghề để hay thăm thăm chơi chui á chui bậc cao bậc ruột sinh nhà là mồm thăm pét đó nè bà về mình chia đi về đầu đằng chân mọi cục cồn năng hay nghe năng lọp lần quen tiệt thăm năng bà nên lọp ấy giờ ai cài còn bàn phliềm này bà thăm năng cứ nghe đấy bà nghe đi tạm bảo phải dọc trong cặp chia bảo còn một túc một tuôn bà chân chấm nói tì pram nói chấm nói tì bầm mũi bầm mắt lần mọt bà chlorophyll đôi bàn lực lần chẳng thà về chui sầm át tăng bị lơ đỏ cầu bà chlorophyll chui bầm mắt lần mọt nè lần mọt nó cứ về đòi sải đòi xa bò pon rụm lìa há mà chậm này thủng bò pon rụm lìa há mà chậm này thủng hay nâng đòi xa tè nè nâu không có ôm mọt chậm này à há chop chia bị xe nâu đạt nó để trâu à há để chop nâu không nâng để dùng ọt bàn cao ha để dùng ọt bàn cao sầm ạt vía tam bứt mà đúng mình đẹp để cao sầm ạt nè bộ bộ bạch trì nâng về tàu thua oi rồi lui đó là hà nâu đạt nâng để đành chẳng tới cứ về thùng khăn này chlorophyll miền này thật thua oi ạ sạc cầm từ đó bộ bạch trì đóng ổn vì bộ bạch trì đóng ổn nâng về chi bạch trì đại thảo cả xịt ấy đó chlorophyll về miền là xịt đi về alkaline đôi chút đấy ca để dùng phật tức chlorophyll tới về thua oi ạ sạc cầm đôi chút thua oi khăn bà hà mà quỳnh bà này dạng nào cả đói có trâu tài ăn được vật được cô ca nông phong đại bà sân khẩn mót dùng phật tật chlorophyll nâng dùng cầu hồn đát hay dùng liên phổ viên thông chánh bà liên phổ viên thông chánh hay thông minh dưỡng cô thấu tài sát nâng này đấy còn mọi khẩn thông minh dùng các thông minh những ôi ấy chăng tư à ha châu lên chăng tư à nâng có khẩn đây bà chăng chlorophyll miền tu nịt tì mũi được nông chùm nông tu nịt tì dạng chờ nó cứ bầm bắt khẩn mót khẩn đằng hàm nè bà nâng trong chạy chun bong bong bộ bàn chơi điểm chăng bà sân bong trong ban bẩm bát khẩn mót nãy anh trên prapra chlorophyll nấng môi chấm nấy hơi sầm át phổ biến thông hay cao hơn đá trên tới dương miên ôp co cao thế cao bực là nghe bực là nghe nãy còn oi à ha để dương được tuôn tiền nấng bà dương đọc thầm thầm mấy nhọt toàn là o thế việc ban sát thầm mấy phần đá miên sát để nãy về đâu chụp nâng à ha để dương được tuôn tiền vì là nghe là nấng chẳng dương cao huyết tiết làm bây giờ o nấu à cả à ha nâng chụp đá nâng bị vua cao nâng mà giúp việc thấu pa cho bôi nâng phổ phụ axit phổ phụ tức mót ông zim rồi bao tức mót nâng tàu đồng lê phong ấy nâng axit nâng phong chẳng về lối về oi thùng khăn này hay vị thi chui sừng cua nó cứ miền ở vị thi dân sầm át cao về tranh dục lợn mồn chỗ đê nhẹ lợn cao mà đòn tiền và nâng đầm bay ấy đầm bay còn oi à hà nâng bị chọp nâng đá hay thùng mình nâng đồ hỏi sạt nâng tới hay tức chlorophyll prá liên phổ biến thông khá tớ prá spirulina mà cái anh chị ơi khẩn mọt đó
Và chẳng tu nơi tí tí bùm mùi, tu nơi tí tí bùm bẩn. Tu nơi tí chlorophyll tí bùm bẩn lý chùi bạc sạc rộ bùa ôi chạp chìa. Và chlorophyll bạc kè bà, cái nông cạp sạc rộ bùa nó bạc kè nà. Tập bà ư ấy, dân ai phát bì khẳng khăn ống, hơi dô tức chlorophyll tôi chắc nơi cái lấy nó bùa nó bàn. Dô tôi liếp nơi cái lấy nó bùa nó chạp chìa nà. Và đôi côn là tệ thì chôn mà nét đùa mà tố có thà cho nón bốc chôn phâu. Và đùa là tớ mà đang mấy cho nón bốc chôn phâu xưng ở bên chừng ổ. Và có thà chắc tức chlorophyll mà tức đốt sạch bởi bình sạch chè. Nâng là tệ thì chôn dương nâu bật sạch. Và nâng bật cái là chlorophyll đang chẳng ấy bàn bàn khlắng khắp bật cái hay côn mùi tiết bà. Côn mùi tiết nó là liệt ghe, tu ghe. Và côn sấy tu ghe tớ à ghe cái bông tôi chứ đó. Hãy vừa lệ lùi bình khuôn. Nâng bàn dọa tức chlorophyll tôi liếp tới chạy. Tôi chạy chia thiết. Nâng có mấy dấu khó tao vì vô cái đầu thòm bà nè. Chứ gà nó tu không có thân án á. Chẳng hãy tức chlorophyll ní. Dù là ó miền nộp tế á. Bà phong hay cà pìa phong. Nó đôi chìa miền rộp buộc sân nam ấy chê. Tập bà ư rộp buộc sân nam bạc bạch. Nó là liếp. Ây nâng dô tôi liếp. Và chạp sắc nè, chlorophyll nâng chẳng hãy bàn ta miền tu này tí sắc rồi bố ở chạp chìa. Nè chlorophyll nâng, nè miền tu này tí sắc rồi bố, rồi bố sắc rồi bao ở chạp chìa nè. Chẳng bóng bóng complete, nè rừng chlorophyll nè miền tu bố, miền tu bao, miền ấy nâng cứ ta vô tàu phát phóng, càng khăn ông khuôn phóng hay liếp biển cao phóng. Nè đôi tu bao chẳng chẳng á. Và đã liếp cho ta mà tích ấy nâng sạch đồ một với nhau hơi. Nâng bọn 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 complex đó chui bạp to to cái này phóng tí bọn bấy chui cắt bằng thói cầm rất axit và chui bọn cắt bằng thói cầm rất axit nè chlorophyll nâng nè chẳng axit axit ấy axit eric axit cặp bè nâng có chui axit eric nâng có chui cắt bằng thói axit eric nâng axit thơ tục xa lạ nâng nè xì xa lạ bay thích thị ở hà nâng uric axit đây về miền chùm luôn chả ơn hay về thịt chọp nâng cả lấy xa lạ sở lạc mà riêng đầy, sở lạc mà riêng chương, sở lạc cỏ chương, sở lạc bao nhiêu cung, sở lạc tà nà tà nây chẳng thơ. Nhưng chẳng là tức chlorophyll ấy, càng là dân phát chôn tới với chui bùm mồ, và chui bùm mồ là molecule bò. Uric acid nâng mình ôi cô nâng mà đông đề. Càng là việc cô nâng mà đông, nâng cứ tạo việc nâng cỏ, nâng cỏ, nâng cỏ lấy sở lạc nâng chẳng bằng chlorophyll, miền tu này tí nâng nông cá cắt và thoi uric acid. Chẳng xâm ra bóng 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 đầy miên mùm nón trong và thoi uric acid ở miên phần sức đẹp hiếp complete chlorophyll. Nâng bà vô là ớ kì bà anh chè. Kì bà tức chlorophyll, kì bà spirulina mà cá ester C. Nâng bây mũng ứng cư xung khăn á, xâm mẹp và thoi acid nâng ạ. Hay dân cắt và thoi à ha phong tòm chùm này à ha phong tơ. Hay bà chăm bách đặt thân nằm bệt tư chùm mùi khá. Phù hà thân nằm bệt nâng vị chuối hay cùng ôi chư phong. Vị chuối cùng ôi chư chạp phong thân bệt nâng là thân nằm bà thoi acid xa lạ nâng á. Và là nâng bật thoi ban bled bled đi. Bà chong ở chia đách tôi là bà phụ đi. Nè tôi chùm dễ chong chia đách tôi là bà phụ chlorophyll nè. Bà chẳng bàn bê khắc kì thử ôm chùm mùi thân nằm bệt đầm bây cùng mọi chùm chạp bê. Nè nâng ôm tới miền tọc khâu hay ọt bánh hà đi. Nè bà nà ní cứ chạm bách đầm bây chùi. Nè bà sân là chong ở chia chong ở xuống luôn cứ bà đi anh. Chlorophyll nè anh. Chẳng chùm nói tìm bầm bấy. Tu này tìm bỏ chlorophyll chứ cứ chui cắt bật thoi acid nè. Và chúng ta tìm bằng buồn, chúi phía báo cửa tùm răng nồm. Và chúi phía báo cửa tùm răng nồm. Và chlorophyll là một cái, khi nông ca chúi liêng tùm răng nồm, cắt và thoi cả bao, cả co. Vậy ta plâu nâng, vậy plâu nâng tỏ. Và chắp bị tùm răng nồm mà cửa mới cứ plâu nâng tỏ. Chlorophyll là một cái chăng. Anh chẳng tụ bây miên cửa, cả đôi miên cả bao, cả đôi với tàu, tàu hỏi anh ấy đi. Về dân phạc năng, là cái lòng mà miền, miền nè, khá nữ, tam sắp dài chân bọt năng. Phạc à chlorophyll, chú hạ cừu năng mà tiết. Và nè, khá miền cừu đó phạc dù dục bát đông đang tây ná, cừu năng. Nâng cái lòng mà miền chẳng, nè chẳng bóng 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 tăng o. Nè, cùng plích ấy xót, nè, bà sân ở trong bàn, phần lực ở phòng năng nông cá, đọc xe rai, chế bí xế cừu, cò, cò bào ấy, nâng cứ thạc cùng plích tức chlorophyll, cứ xâm khán tí đó cứ chui phía ba là liệt cái bình prostate anh nó plâu cho mũi khné đi bà plâu cho mũi khné đấy ở ba đấy à ta cần làm phía ba tao tăng cả bình prostate cả đôi à vùng hồ nôm cả đôi à plâu nôm cả đôi cái đó cứ thao về cho chui phía ba thôi hay là liệt đâu không nâng cả đôi à liệt cái bình prostate cả đôi à liệt plâu nôm cả đôi à liệt tầm răng nôm cả đôi ban đây tha
Cái là bà tớ plâu tầng ổn nó chuối bà tầng ổn ấy plâu tầng ổn nó miền ấy miền bị lơ máu miền tăng bị tùm rong nôm bùng hùa nôm plâu nôm cơ pinh prostat bùng hùa mọc rau cái đấy bà tớ vô bùng hùa bị tùm rong nôm mọc plâu nôm hay chênh bị plâu nôm mọc bùng hùa nôm ngang rau chẳng plâu nó cứ tớ tầng ổn xìa bà vì lo chẳng á lo tầm bật giói bà viên nó về chân bật giói bà viên về chân và này thay dùng prau đặc lo vì nó chui từ bàn mặt tiền prom và chẳng hạn đi cứ tu này ti đắp chùm nách robot mục nghe lo là phi là ngay và nó miễn trả tiền đó khi ông lượng mũi tiền mình click đấy chia bị xây phải sạp chia pull và sạp ra nên chặt tục thắt đôi đọt môi chẳng phần bàn đã đi và gì cái nông nông tầm đó đâu và sạp ra và cái anh nó lo là phi đó và sạp chia pull complete rồi sau anh khi ông bàn đã chụp cái nông nông đòi ra nực khơi bà lâu nực khơi nhá bà vô chlorophyll ní bà dương cập bung ở pull sra cập bung ở sụp vong khắng đạ phliềm đạ mà đọp tức sọt đạ phật ơ bà mà đọp bị đọp nâng là mong rồi mất đằng xoa ngay hay nẹ để pull chùm này nè ổ tiêu hoa ta chạy đón dương pull chùm này là ngập ở ngư nè pull khắc đam pull khắc đuôi pull ní pull nụ ấy sọc bài giang ôi pull thân năm banh sân là ất chế đam lạc ô anh em bậc cao đó chlorophyll lên complete chui prap to to cái này phong đấy và pull chăng chăng complete ở sót tất chlorophyll nó bớt sạp chết pull nó cứ chăng ai nhé chăng với ai chui nó không chấm nói tim pi khăng lơ của ai thà bàn đây nè nên chăng tất chlorophyll miền phải giàu nó chấm nói đọc là mùi giang ấy đi bọn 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 ai chơi nhá ai chơi prap nó mục nghĩa chlorophyll nó bùa sum khả năng đang và tất chlorophyll nó cứ như vậy là clay thà về chia phần lớn tập hợp đây đây là o đó mà tất chlorophyll cứ là o vô mệnh tên nè cục cầm cua sa tầng ốc cua bàn prapra tất chlorophyll khi mà bàn prapra rồi ngày vậy nó bàn prapra rồi ngày nghe và đang liền bậc công tập bàn tất chlorophyll nó ngủ đang dạng nào đây sốc cổ phiếu có mình là o đây bạn là sốc cổ phiếu là lỡ o ba bà sốc cổ phiếu khởi thảo sao luôn anh sao luôn anh tập bán sốc cổ phiếu là o dương quỳ bên này bà đòi sao ấy đòi sao bán prapra bên lên tập paul này chỉ sẽ được tất chlorophyll lắm ạ bà công bán tất chlorophyll lắm đang giang na đấy rừng mình đường dương nô nẹt na của chư đây men tha nẹt na che mình che ấy thế sa miên chủng ngư đôi cho kia này đang ai còn tại bàn thay toám bàn prapra đôi cho này à chủng ngư nó vừa cắt và thôi nên chẳng hơi bong bong ôn ôn tổng o đây là cùng tu sơn na tam sai video này và cua bàn prapra tất chlorophyll mập tia nó cua prapra tất chlorophyll và đầm bay chui ấy chui cắt và thôi nó quanh hạ đôi bàn lực là chẳng ạ nó dương kịch mình phật tế mình đẹp miên chủng ngư nó kịch mình phật tế chủng ngư khá chlorophyll nó chui mà thu sruol bọn này dương ở bàn prapra đang chẳng có chúng cá được cất đặt cana chỉ người nâng vượt cana cô tàu thùng tóc cất tục đúng chữ bà đội này đây chẳng cua prà nè bò bò ồn ồn đặt ở cua bàn prà bạn hay complete trong ban chấm này đăng complete mở YouTube và YouTube miền ấy và YouTube cứ quay về EBC bình lưu sọc của phiệp và EBC bình lưu sọc của phiệp rõ ông lấy nè EBC ông lấy đó khlê sọc mày hay lấy tu sắp không nâng miền ấy bong bong ồn ồn trong tầm nét tầm nông chiêu chlorophyll ấy chơi mà bà hay giờ là o tê mập tia cua ta miền mặc cây thôi bà hay mặc cây thay mùi ao nè bà giờ này giờ đọc cây đang thay ấy sao mà chiếc cua xa buồn prảm nẽng buồn đọc nẽng cua miền ấy bà giờ mà đọc mà nẹ tục prà tới riêng riêng luôn tới bộ càng nay chữ của dương ở lui chả nữa chữ ta mà đừng mà nẹt nó còn cầm cô xá chữ ai tung ở nương ai bà chấm nay lui khăng tiệt về khăng nương chữ đôi khôi tụm rong nôm mấy miếng xuôi nè cho bây dương ban prà prà sừng cua tụm rong nôm bạc nè ai sừng cua tụm rong nôm về mình chấm nay bộ khôi tụm rong nôm từ liền chiêm phong ai phong sọc bay giang ở lui nẹt là lụt tre lụt tụm bay ở tìm phát sập ở đầu nghe đấy bà sập môn nếu bay thì bà lụt ở lui nhảy bàn sập anh chăng cho mình đưa giống với thợ đành chẳng ấy mình sọc sọc nước đi rồi sập ấy nè thợ tập chia ba sân này chỉ người khô trong lòng nổ với miền nghe chia ba này nè miền xuống đấy chỉ người khô trong lòng nổ nè nhưng chẳng bằng bằng bốn complete ở sau này chơi prapra tất chlorophyll nè đầm bay sọc của phim
bà mà tia nó cua cua tầm miên mà nẹt mà đọp bà sao mà chất đọp nẹt cứ đọp đọp là riêng riêng luôn bà chẳng xong ở quần trang hay complete nó chui share video to to kia bà chúc kia nó bị thiên bật cào cào gì bà.